АллахӀан бу хастам. Вайх цхьаболчарна тӀехь АллахӀан дӀатакха дезаш декхарш ду, АллахӀан хьакъаш ду. Делахь цхьаволчо олу: «Суна-м ца хаьа церан дукхалла мел ду». Оцунна ойла еш дог гӀайгӀане хуьлу цуьнан. Вай дуьйцург хӀун ду аьлчи, цхьаболчара гӀуллакх долуш-доцуш дуккха а дуйнаш ду. И-м чӀагӀо яр ма ду, цу тӀера каффарат дала а дезаш ахь иза къарбахь. Делахь вайх цхьаболчара ледарло йо цу тӀехь. Амма само хилла, кхета а кхетта, уьш дагардан воьлча, мел дара дага ца догӀуш вуьсу иза. ТӀаккха аса хӀун дан деза? АллахӀа тӀедехкина хьакъаш кхочушдина а доцуш, кхана догӀун долчу къематчу дийнахь цунна хьалха дӀахӀоьттича? Синтеме хила, ахь дан дезарг ас дуьйцур ду хьуна. Хьайна хетачул а сов волуш, каффарат дала деза ахь. Нагахь санна айхьа къарбинарг пхи дуй бара аьлла хеташ хьо валахь, ялханна тӀера ло, ялх балахь, ворхӀанна тӀера ло. Сов вала. Ахь сов мел даьккхинарг хьуна тӀера сагӀа хир ду хьуна. Синтеме хила, иштта царах хьалхаваллур ву хьуна хьо. Делахь, синтем дӀабаьлла баланехь хир ву хьо, АллахӀан хьакъашна, цо хьайна тӀедехкина долчу декхаршна ахь ледарло яхь. Хьожалла тӀекхаьчча, хьо а, со а вай лийр ду, делахь хууш дац, хьуна тӀехь дисина АллахӀан декхарш мел ду, амма церан бекхам хьан диканаш дӀахадарца хила мега. АллахӀа лардойла вай цунах.